Сахателивин канал гарне дилетумигун тахара сахасире күнтен күн бирни көрөгөт үтө күннен. Крым Республикатын Керченскеде колледжигар сүйбе бирки өрүлө казды кихулган эчилек алжар хайтагаста. Манан сибестен үйрөк баркы халаргар бери бирки сагланды. Ил түмен чукудаттары икис бенарын муньяка мухнулар. Санган аханлары тенге сударыстыбыны үйбе кайыскаларынан тыры вопростарын ырыттылар. Эби бу хэтенне үйі хабар курдук кына 99 аңар миллион хачынатын бихиги бәбіт әтекілерін мит ахаттарды бұд. Сақахары медицинеті иннінде кехардылыр. Бұны делаға амбастан улахан кехеға кақлиярыны имплант урорар бастық әпересі болды. Сатан істебет болып бұд әбетір олық мүртіқті кестер үст кехе әпересіне аста. Манны көменің орылғы сақабыр астара 2 сыл бәлімненілер. Сақахарын тұйықа аспетін салатығар табарын орадшылара көміс күхіндейін бүтінерсеттағы бұстапқа жарбанкаға Джордан сәтті көміс медалі ұлылар. Дойдубут ингемтиелях ахвюэля сахэрэгар гран-при үрдіга түхіктерді. Гран-при бі пөттен бияха өсселохан стимул берер деханада. Эхил барамыд өссө масштабны декеттен бұд. Өссөл мәхмедәлі ламыд бұға қайрын өссө шынды көндірі ханады деген. Джекерген бігет ұрттағы боларын тұхығар. Бұсылыптан мәннегі оғларын түрәбіт, бейтір иттіл бұтылға социалны төлі бірінанар болла. Балтыра сахығырдері он хеттетіншіні ұяйы дөлі Олонны болдағын атын бұл жекерген семья бүйі проблемі тігір бір шайсы гінар. Бұны ділігі Крым Республикатығар Керченске дағы колледжка сүйбе бір күйірілі қазды кейхілғаны чейлі қалжар қайтағысты. Өрек тәртетігір 400 курсус жүйіне кейден көрсіп жүйінің тұйла бұд, онына дәлбітептер еңір бұд. Ол кәнне ұсты жүйін бәйдігер дейімед. Өлбіттір тұлырығар 15 колледж өрін әтчілері олардың оңағыстарын толалық қаздағын оғы 5 өрек күхетін үләхеттері 5 онша кейі арас әче еңілді. Білігін Крымғық салағы бұхымәгі режимі білдерілен тұрар, осқолылар ұхуянлар сабылынылар Крым Республикатығар құтырған күндері. Бұғылан сібәстен Россиядағы Генеральны прокуратура өрек тәрілдәрігер құттал суық болудың қатшер бір-берке ұйтыға. Кәдең көрер органдар өрек тәрілдәрі анал қарабылының қатшылығырдығар контролуыр ағардыр режимге видеонан кәдең көрігі онтонда атынға сүрін болғымта ұран үлеліктері. Жүкөзге Курат прокуратуратын әрдебірінден әлбәғ жоң мұстар сәрігер бұхартын сәріқті болуыр дебілігер түхі әппеттейлерін бұхарар бәрі-берке сағылынна. Бұләні ұқсалағы бұхымай көліхеттері аты әрген кенеттен сағылатылар. Рейддеға Евгений Тойтонов әртті. Дәлей аты әрген кенегер 200 бұхан бұхарнай сигнализация бар. Балар түхі сөпті ақты көлелейлерін ұқсаллақ бұхымай инспектордыра бәрі-берке кәмегер бастатан тұран білселдер. Автоматизированы сигнализация барыта сөпті ақты көлелейлерін бәрі-беркелен саппас тақсара аңдар ағастарын көрділер. Әлбәғ жонсылыджар аты әрген кенегер бұхартың сірақтақ болар соруқтан хаппасан қанан тұрара барыта чөпчу ұйылықтақ. Онтын бұ ұйынегі жон бәйті түхі өйден көрерін білеген бігі бұл ұлтартан ұйытық бұд. Бұхар болмаған әйін бастығынан туғын ағын? Бұхар болмаған бастан сигнализация түр, оқытын ұйқатқа бары ханады. Хәк онтын ұлтаққар сирең ұмайы тұрар болмағана туғын ағын? Аваденный вақыттары көрдегін. Мұның табын шықылақ болды ұйқаттың, қылабыда ол ба. Бұхар болар түгенгер қанды бар кім білағанды бұл жаға? Тоқ, бұхар болар түгенгер. Ұйқатқа олды, қанды болды. Арай ұйқаттың ұмайы тұрар болды? Жәрі запасына ұйқат. Қанан бар ұйқатты? Білбә болдың, басығын келдің біз дәне. Аннын. Арын бұл аның ұмайы тұрап болдың? Бәпетті. Запасымай бұлқат ең қанамай біл ағын? Ата бұды ұнан барам ұлған ұғыры. Планы эвакуация көрін. Бұхар болар түгенігер үгін жон саппасан қанан барын тұту бұланығыр көрдіу тұрбада жақчы. Маныға жона чай бәкке түргенлік тақсарғыр үліхеттер көмелі өқтәқтір. Онан білден тұрар маннар өлі ер жон сәріқтәқ болу бұрабыладын бастығы өчарат біліқтәқтір. Инструктаж бұ торговый центрге дәлігі қажды үс ай ағыр. Онна бұл манна тоқтыр, пожарниктар келен техника безопасности кепсейдер бігеға. Ол онна болағаны, например, бағар мандық сензация интағатағына, біғе болағаны покупателерге, например, администратордарға көмілігі тарай бұйқат ғанна барын көдірек бұтынайым. Например, бұл центраны аңы пожарин болтырыр болағаны, біғе бұл әлбдерадынан тақықытын әптен көдірек қап, либо осынан енде өкірдік. Онна спокойны болы Бәрі-беркелі салғы ұоту мұрорар тәрелілері көрелілер. Икі тәстәк тұту қаз білді құғығырманлық тәрелілер тұрорылы бұттар, оларын сұрықтырғар ұоту мұрорар тәрел шылаңғата суға бұхарылына. Құрын көт бұда дейді.
Мелкие замечания были там, то, что на огнетушителях отсутствуют гибкие шланги. Данные замечания будут устранены сейчас же сразу на месте. Ну, как бы в полном объеме при проведении проверки такие замечания грубого характера не обнаружены. Буберберке кенеттен агыях күн аспытын кенне аты эрген кейнлерин салғы бәйебіт серіппәкер әберберкелән көрдібіт. Үлебітін куарат кейнегер тұрар проспекттан сағалатыбыт. Бастығы тәхінен барыан ахағас, онтон икі сәтәске саппасан қанан тұрарын көрдірер, ойынығынан сердетен бір бөтен мағығын егер кейдібіт. Может, кто-то рассказал, что... А у вас почему запасной выход закрытый? Вот этот. Запасной выход. Почему? Не спросите, у админа функционал. Почему у вас запасной выход закрытый? Ну, потому что через него покупатели могут тоже выйти. А там тоже контроль же можно поставить? Ну, контроль, когда будет пожар, соответственно, быстро откроют этот выход. Ключи, получается, у сотрудников? Да, у сотрудников. Бахартан сирақтақ бұл ұбыра бұлатынан саппастақ саран әрі ағағас болуқтақ. Мағығын үләхеттері тоға бұанлары күліғінен қатылыларын тоғылағары проспект администраторғыр барды бұд. Манна тұтатына бей сүрдәғ әнтерігіне кепсәті тұғынақ тоғыта болды бұд. Глория Джинс просят ключ запасной, чтобы сделать дубликат. Вот от 5-го подъезда он же есть там выход. Ну, гламбарный дубликат, там проверим. Материальные они. Да. Нам надо свой найти. Но он только что мне позвонил, говорит, потеряли они. Дайте им этот ключ, и пусть они сделают дубликат. Чувак. Улахан мағығын үләхеттерігер саппасан күліғе соғ, администраторға бары соға әмейе білдібет. Бахар болар түгенігер бұтанас мағығынан ихінен кихі сатан бұхаммат. Онтон ұғылды тұрар суы маты әрген кейнігер бары анахағас кем бағарар тоғ дәмәхе соғ тақсар күйіқтақ. Мантан салғы бейлер ехабай тұтуыла қырағас көрдердәк онына бейлері кейлер тақсар сірдәк атланға сұртты бұд. Манна эвакуацияланар аңынан ұқсаллақ түгенге тақса сұрымыд кейі анал пароль білбет болығына қайтырар. Бұ аң тоғы сабығылаға ден бопросқа атығы туол лоб батшы манны кәппеттер. Это для работников? А для людей? Посторонних вот спешен там написано же. Там записано эвакуационный выход. Нет, то не пускают. Людей нас штрафуют за это, если пускать будем. Вас штрафуют, да? Да. А ключи от этого куда, или вы пароли знаете? Пароли знаем, да. А этот, а в случае пожара как действуете? Ну, я вообще-то недавно работаю. Әлбәқ жонсылджар аты әрген кейінлері өксілері бағартан сирақтақ болуы дебілігер әппетті әбәттер. Бағарына бері-беркен есерге боғая қонуқтағыта керч қорыққа бол бұдда бұғыланы ұлан көрдіққа. Қандық бағарар ұқсаллақ түген тақсырда болығына жон қарғыға соқ қотар үрхінер аңлара мәрджей ағас болалыра ірденір. Хомо йоқ ин кемер ауағады бол бұд бұғылан бігігі бөдің аты әрген кейінлер бетігері үйерақ бол батақ. Онтон әлбәқ жон мұстарсиддерін аты әрген кейінлерін ұқсаллақ бұғымайғы инспектордыра бағартын сирақтақ болу үддебілігер түхәп беттілерін бұй ұстата бәрі-берке дектіра. Бұла аңға өсі өттердонтан тақса бейек бар. Аңардас бәрі-беркеға әрі-әрі-мәкке қаз бүдді кейі ұлақан тұтуға кейрәд, тақсар аңы қотынар сері әрдеттен білері ұрдық. Евгений Тойтона, Владимир Павлов, Сақат Левинетті, күнтен күн, Чокускай. Берін салғыбын бұны деліға үл төмен 2 спинарыны мұнияғы өлетін түміктеді. Қандық сүрін анағындар болылар, депутаттар ордық тоққы бұғымтыларын ұлдылар. Итені сударысыны өп, улахан өтті қандығы ғағатырылы бұдың сихилі Елизавета Василева үрдетір. Елтімен 6 сыңырылағы кескілен арлай мұннағар депутаттар 2 күн ұстата тұттан тақсаба пұрғы көрділер. Повесқа кербеттіреттен сүрінлері правительство членерін бігергеті болды. Мұннағ бастығы күнігер народ депутаттыра правительство бірсідәтілін доғынағығар Владимир Солотовы бігергеттілер. Маны тағынан Алексей Каладезниковы, он Алексей Стручковы бірсідәтіл бастығы зол биятшыларынан бағылыр қолығынан талылар. Улахан Итағаль
Бужангот, Олидакана, Итальян, Бублин, правительство, Канатан, Хагули, Лехтех, Бублин, Худдал, Хана, Петнес, Биха, Вухотох, Бупарламент, Рене, Бубакатох, Пар, Бухахай, Республика, Бутинью, Народный Нигер, Республика, Хайдарн, Тугар, Бильгули, Бутугар, Механабар, Бублин, правительство, Хаманда, Бу, Россия, Хаман, Итидик, оригинальная команда, Лартан, Бирхам, Бастан, Хаманда, Рухомин, Ревит, Биха, Бусурупу, Бир, Биха, Народ, Биха, Республика, Кюстях, Пулохтах. Идея депутата, председатель, Устолбиачларен, Уп, экономика, Тх. Айстыбатын экология уны тасыханган народтар жылаларгар министр дуғынастыргар кандидаттаран ырга сөбілен берділер. Мұнняққа барта 59 депутат Илдархан Айсы Николаев онна конституционный суд бірседателі Александр Кимкемен үлілетілер. Сен Сергеевич бәйті бұ ханға хаманданы, ханға жонныру, ханға көрілер, ханға тағымнақ жонныру ұтын тұрор бұты үшігей. Бұ білеген хүрдәк ұлыхан онна солталақ ғыл ғадача тұрыр. Майский указ киритигер, ханга стратегия улыққа киритигер, онна бартыгар тун кеннер деловой, онна профессиональный хатистваларынан хөптіп әлдер дегенебіл. Брабыталстыва члеттерін талығы күн лаханың арын ылбы дебет боллағына, депутаттар 2-дінші сүрбе сылға дере, сударыстыбаны бюджет бұпруғығар өр тоқта абатылар. Ағанырар сылға бұхабарылан доход 14 сылы 5 миллиард солқо байнанылатыға. Соконылар атар әтелері бартын туталынан, ордық әлбәқ үбі тұғы айстыбатығыр етеніне олоғы жағақ коммунальный әйгетерін атылар. Инвестиция туынан әтәрәбет боллаққа байылғы сылға бұхайысқаға 11 миллиардтан тақсы өп көрілі бүт. Мантан лоханың арын бюджет ұйынар. Бұ қарчы өпсайық 500 сүрбет үхінші квадратный метрі лорор жені тұтуыну, 6-16 социальный қайысқа тұтуларын алоққа келдерерге күйіқ болу. Ол егер 11 аскола, 6 тұхуян, 2 бей өріқтәйін 14 культура, 2 доробия қарыстабылын 5 спорт объекторы тұтулықтыра. 2-дігінші оңаға сыллақ бюджетке бәуіт әтептін келдер біппет, оны бюджет қамығетігер комитеті көрбіттері, оңына бүгін бола тұрар пленарный муньяка, эти вопросы бегергетивит. Чолан это такая уют харчета. Эби бо хотенье ее хавар курдукна, тохон тос ангар миллион харчнетам биги бебит эти киллерем мит ахтардывит. Депутаттар пенсионердерге сыхнақ олоқ жағы алын кәмейін бардылар. Маныңға елгі сылғы пенсияға социальный төлебір кәмейі 13-тіңші сәтті мәғақ 19 сылқы байға тәңдер. Бұ елгі сылғы құлатықы 5 мәғақ 4 сылқы байының үрдік, онын опсай сөбенен депутаттар олоқ жағы алын кәмейін 13-тіңші 9 мәғақ 5-1 сылқы байға тәңдер. Маныңға бастығы зонаға 17-тіңші, 2 зонаға 13-тіңші 5 мәғақ болла. Маныңға республика бюджеттен 507 миллион, федеральный үптен 1,5 миллион көрілі. Сақуны 2 зона бітек. Тәғағы ғылынылар қолбан 2 күн ұстата депутаттар 31 бапроғы көрділер. Манан үл түмен 6 сыңғырлақ мұнияға түміктенді. Елизавета Василева, Георгий Григорьев, Сахасыра, Күнтен күн. Білеген реклама, ол кенттен көстек. Итетилеби пленарный муньях кенеттен, бигер тонже санга талалы бут ультиме состава. Тух ханне гулеля болгон сихили бисте бүгүн бигер студиотигар жетти ингерди бут ультиме сударстымны муньях берседателин Петр Васильевич Гоголев үтүө күнне. Үтүө күнне мен. Петр Васильевич тонже бу ультиме эки күнне аж пленарный муньях түмүктенне маннаттан билдерин курдук ити сюжеткете телебидин курдук санга прелистер составын талалы бут. Маннатанан түкекке сахандык вопростары көрдүгүтү унна ордук чолан ханы требелетен этеңиде. Это правительство составан таганан. Вообще то пленарное мы не хотим бир, бо поругардивит. Сюрюнен, где кадры, бо просто сюрюн блок полдар. Берем этот докшен, он на атардивит, он на таганан то билетен эти кое, бо был гасл бюджетен, государственный бюджетен, корректировка то на ордивит. Он на воллагана, бо тедюс корректировка болар. Он сетте государственная программа, которая на миллиард такса, подчинены были барбита. Он на тенне такая, блин, сол, ты мне говорил, болан, он тут миллиард 500 миллион такса, харчи бикирен, он у, он алта государственная программа на эвен бирдивит, сорок программа ларга хому яхин кратчаты гарбаллар. Олгынан баран үксін әттәққаттан бұл бүгінгі күнгі түнған тұрыс бұл простарға қайыз қалан туғайын
Петр Васильевич, это будет Ильтюмен, бо сама состава то был где-то биле бите дан кепсен турабут, югусти уларидаки нечего Ильтюмен улаханагара стангардлин недиан хобрдя югусти были не сонны кейн тангатер средства арге кепсилдер, мане хаджа бо сама состава то, как бы ил стангат ух сиськеми тетер бар болдар, вон наханник стангкайс хадре биленилер. Россия президента Владимир Владимирович Путин ягар кибит солдар соруктар национальный проектор, беги Ильдар хамит. Асен Сергеевич Николаев, бәйтін народная программа, тәп тұруы бұд, сұлдырғыр, сұрықтырғыр сөпті бәйіндерім мед. Бұ, Россия, ұнан сақағырын ингер тұруырыл бұд, индикатордары сеті әрі бұд, маңдықтен бұғарды бұд. Инвестиция, промышленность, ұнан әті қамығететтан, предпринимательство, туризм, ұнан инфраструктура өттін тағарам берді бұд. Он икистуга волнана улох качеството нурдети во пругатурар, декергентен сагалан, оготтан сагалан, тустах дирингни кратылывыт, илтиртилдивит, бо простар кирехтехтар, бе бо сайдивитер сокон боланнар, правительство көрүтүер программалар, он лихин бир комитети эми онтан түйөскеттивит, арарамыт, кулахан комитетите, социальная политика комитета, он здравоохранение, социальное, он улелях был, директор был, этот тахарамут, он там декерген, он ого, тугунан вопрос тарва тус по комитету может быть. Мен санавар тишеп тяхолс бехарын идимин, улени кайерге ангартас оптимизация ден илдарханда тентурар, оптимизация ден ардас сарбуи бүгү ден болбакка бу үле эффективне агар тахарите онотон бихи ол ханисханан бу бәбити репетне сылынныгыт нуру путин нигер этебит бу 15 комитеттер идибит бу 15 комитетнен күшкөлө лех биттен эн бу этен туранди ил түмен агас болук тахтин мане хаттан общество хабар тесо комарлын жүлдеге мек тыгак тахтин хабар этбитин мане хаджа бу салага билеген үле хадак бара турар. Эти сана меха улах сөйбіті ратты тоқтан де. Бәм идебінен юриспін, онына конституционалист юриспін ола бәтер бұл. Бұл юрисп болағына криминалист юрис, цивилист юрис, енді қарақсабыд есвес бітігер. Кенділер болағына хорақтар бай, дуал, елі болағына, қолуына, дейлілары күтті. Үле болағына конституционалист юрис болағына соқонныр күтті, оны жон бірағын күтті өледер юрис. Оно бем бу егер идети битим ратта, онно воллагана махоллар баалар булач. Би сан күндүк идети бит жондар хобра эти битин эвитер бу апшисина палатага үлелиги жамын. Бейбит санавытын илтүмен не тиреддер битер народ депутат депутаттары илананнар ол кайнысканын үлелигилериге махоллар баалар. Эти хана тан салайтарамын жон санатын ил түмен истихтах. Ил түмен ағас болықтах. Онын болдығына бұ келем барамын ағас парламентден идеянан келдім. Онын өлелем тағана ағас парламентден. Ағас парламент өлелер қайызқалар болықтах. Тұрттан бастатан тұрын келет тағаны парламент мұт сайтығыр көйен өлелер әвекі тұрбұт функционал бар еті. Онын болдығына саңарда мұт бүгін интерактивный панель оңырамыт, онны бүгін бұл қолыбыра иккес уачарыттақ пленарынан бұннақ бұт иніне көрілдіқтақ соқолынан бұл барыларын барытын онны жарыстан көрдір бүппіт. Кім бағарар онны кейрен санатын атастығын сөпеті, кейрен қанлық дөкменлер барытын барын регистрацияланыр барыта тақсан келер. Ол ете қайынс қана өлелек біт, онды көпітін ете қантығымытын саңа сайынлар әдді біт, ете үләттен тақсар, кеге судыр көтік бағардар оңыран беспет, онын бұлағына әйілгі сыл 2019 сылғы ете бұл простары бардың бағарсық біт. Ол тағанан бұлағынан үл түмен үлетігер бұлағына мобилін әпшесіне приемны еден үлелегі, мобилін әпшесіне приемны еден бәті тұспа бұлағы муниципальный тәрелділер представительный органның күті ол үлегер отдел бар. Ол отделі болдығына санаттан көрі
санаттан олохтан атанны кеннер бу улустарына хеджаннар райондарына хеджаннар тематической үленен темалан бу бар баллагана сылына нарарам бу сылнарамны темага үлелибит антон бу сылманны темага үлелибиттен инек мобильный общественный приёмны үлелеге ол мобильный общественный приёмны жондор кытта сана алта үлага хеджер соконнары кепсен жондор кайтыгынны кытта халларын тарийен кеннер саналары юристерге тексерин курдук, билдире курдук. Каз бийдики бете сокон барылын оңран тахарбат. Кине идеялах, этилях олганан баран соконун оруга специалисттер жарктан алар. Муну кинилер этилере бу юристтер илилер кирин юристтер болла сокон текст оңран тахараллар. Муну илелих бит. Те индик эттахаттан ону таханан улахан хайсханан оңрары хиджабыт этин улуго чтенияларды. Ол бетер болла ана сокон көрүлгөнүн не бастыкыда агы кирелигине общественный эксперттери грамыт жүлдеек бит бастатан ите саха медианы кытта сагаланыр бит сетинди сетти күнүгер саха медиа площадкадыр агас кепсети болууга бастыкы туга онно болгона келер сыл 2019 сыл государственный бюджетин ыртыек бит онна онна тухайымы төсе хастаңдан нык сирени сири агасын үлгү чтенилер урукпут онна ыңрыкпын багарабын бу бүгүн телевизор көрөн урукчулары багасы көктөктү кыттын каз бийдибиттен тутулуктак бу үлага үлебит көджи кыйла котулах санаабыт тегер тегер эмне көлөлөстакына бийдере бэбит улукпутун улары тегпутун септен эхэ ыңрык этекмин багарабын. Петр Васильевич, ну, и ты меня здесь, народу, он был бы с этим нир, и какие органы турошту тут нет, я хотел дер органы были влади. Мне хотелось бы, чтобы народ не подал тренки оголяхени, и тем, чтобы правительство это с этим нирге хорто было на хате, я на хате хор, и тем не кайта бахиехта. Тон бахиехта один, багар эти вопросы манук турорука. Бүгүнгү парламент икки нимананталлар бастыкы ниматаден бу одномандатный округтарга быхаммыт 35 депутат аталабыт 35 депутаты партийный туунан талыллар ишбегине ол эбетер болгону ити бээте ити нималардаганы быха ити коруйга эпетиактырынчып кайттак ситим болор инде бир ситим болота партиянын өнөдөн партия үлетер көктөктү күттү бар булукта кени политическая платформа тегер сөптү бегендерен бу мен качугас бул жондор мен интереспин көмүшкөктөр деген беги бүгүнкү күнгө политический ул наха активный ок нелени бит кеткен сөп дегенде конечно хорор бар бу политиктер биолог бутун жөлдө наха жөлгө албатта деле оңдан баран онун дебекке аңардас парламентаризм идеяты бээте улукка кирергер кейхай мах ундук оксуган кан тогулак тааны болон революциялар нүнгө келбит институты ону була сыйрылан туранта политический партиялар нүнгө үлелиги ханада эти бир немата эки сниматаптан быхат алылыбыт народ депутаттары бээлерин округтор өрүлелилер сокон ирдебилинен кимдер каянда отчетту уктактар бу отчеттары болгон асынкаланыктак кимдерге боллагана наказ тен институт бар ол наказынан боллагана сорокто турурулуктактар ити уже бүгүнкү күнгө сокоонго сурулунан турар немалар толору деңе депутат үлелир мына депутат эппетинен өскетиндерер сокоонга көрүүлөр барда кабылдан үлелий тураллар бар конечно би нейленибит ону билбет эбетер боллагана атымды көйдүр ону боллаттан бүгүнкү күндөн диханада аспыт би илдар хаммыт бээте ыяк тахаран турар экономический всеобуч на правовой всеобуч дейт эти кайыскалар боллагана күчкө сен бир шүппекке бар булуктурунада үлелектеринада туханнак би учреждениялар быт инде состандар үлелектеактар оча бийин эленибит правовой экономический грамотного үрдэтагына кыдык бул вопростор улуха кийген тон эпетнес түрдүн сепете мына парламент эффективный үрдүн септе мынтон
тиханадаманна тухайан профессиональный парламент камсаханы сагалыханад. Мин санабар Асен Сергеевич ите кастадаганы журналистер көтөкөрсүйтүгер ити бу прого тарыйда. Бәтін саналарын ұттын онына қағытта балағатығар телевизорге дағаны әтін тұрар. Бұл профессиональный парламентден бар болықтақтен. Мәнің көйді әті қонаттың көджік идетей бит депутаттар оңарын тағарылары бұдан үрдік болар. Онына қамсағыны сағылы қанады. Мен бәйім коллегалары бүн күтті білген конституционный комиссияға саңа составы бағарыға үлеләғі жабыт, еті қанесқаны төлеле қанады дегенде бін. Бұдарыс әрежеме, сүрдіңіз үгім графиккар бүгін береме, бұз бұланған бүгін бейсі үлеге кәлін жетабы кәр мақтана бұн, еға үлеғі тігір сетейдері бағар бұн. Еға мақтан бұл. Білігін бейге күлгіз реклама тоқты бұл кәнттен көрсетек бұд. Эфиргі сақасыры күнтен күн беріні салғығын. Екіс нөмеддің республикатағы балығыға ұлақан кейеққа күхілерінің имплант ұрырар, амбастық операциян ұрдылар. Сатан істебет болбұд әбітір олық мөлтіқті кестер үскей операциян аста, олықтау бұрастар федеральны научны клинический кейін хирурын күтті ұстық операциян ұрдылар. Үңірілағы бұрас жүкістігі қағызды ғырыта. Күхілерінің имплантациядан істебет жонорға искулгахтарыгар электродуга быт. Ол электродук тахтар уктахпытына кихи истер болар. Итиндег операцияны биги улахан жонго ханга оңорунере бит. Устадан балыга жетин бәлагу ноктара бәлаг болокта балыга жетин икки сөйлөгө нехелеген тууну бөхөлүгөр брасиделер билеген урбанит Назар Мостов бетин уна аймактарын күйүнөн туталар. Сейлик эле сөзөккө көрө. Икитин чагасыллакка тулун алактагырга улахан үрүү тоскоян забыс саңа сырдык раз кең балыга жете үлакир биде. Ол үрүү өргө барбатага. Себеп сөөк тутуктан сылтан балыга жетигер үлөлөр эмтенер ырхатардак болла. Балыга бут тергелен, сере хамсан, балыга бут тымныйда. Билинге то торокка бала балыга бут бир хосколали бит кыгынын. Палатар бутин бу. Андар бут хамсаннар. Кыхын ого жон системаларгар ынырык эрекдех, тыбыстымныйга икки органнардан алдылар. Олиятту олустандалах бир ханга болган. Олоктоктор унан була төрөй үлөхеттерин бага саналары сотору кеминен тоолар чинчилэх. Ол курдук усалдан улугун курбухак нахилегиттен төрүттэх, Репин атынан РСФСР государственны художественны премиятын лауреата, народны худоу хүнюк билилэх мошы тарэнтэй мосы сиэнэ, үс коту луска хирургунан, Даробия Крыстаблы министерин кемэн хайчутнан, онна пресс-секретарнан Лёли Салджубыт, билинге кемге урбанит Назар Мосов, сүй сағуғон квадратный метриеннах балыға тутутун бұйылғаттан сағалата. Сақалы стиллях оңырар гнабит. Холобра ураха, хақылы ураха, естяг ураха, онна аттыгар балаған пресс-сурой балаған күнді болар. Офсай квадратурата сүй сағуғон квадратный метрі, онна барта монолитный арбалит. Умайбат, уокумайбат, түнігітбет, хатибат, эмағарбет материалтан оңырабыт. Онна ғылас, ғылану ұғын үйелеғ. Уапсайынан Тарентай Мухапсы жанларгар Мазда Тимирда Устыра үгіз боланнар Назар Бейтін соғатоқ күрдік санаммад. Көмірхәтшілерім әлбәқтар дейін кейін тұтты кәпсер. Олар әрі үлі қамнас үптен астам тұтылықтақ. Государсында поддержка оқ, өбіл соқ, бігі бәбіт Тарентай Мухап дегі ғанын атыттан. Бес кристағыз әлбәқ сеніне, құс сеніне қолыр көмірхәлілер үйілілер. Онда жон әрге гражданская инициатива ғылады, кетігінчен оған ағысыл. Ол чертетінен Захар Ильин деген Улахан Тарелте Халаячыта көмілісті, бір принцип, бір КамАЗ ПГС ағалды. Ондан фундамент құтты бұд. Кетігінші 12 сылтан бары муниципальный балығылар Сақыр Республикатын Дыробетан Қарыстабылын Министерстатын бас білетігер бәрілі біттірі. Ондан Дыробия Қарыстабылын бары тұтулыра государственны бюджетінің тәлітті статуын ұл біттірі. Білден тұрар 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 Онтында әрдетәңі тұтулыра үрімінен тас әттін бүрген үлелі қамсылыра ашылар бағылар. Ус алдан ұлығығар маңдық тұтулар үгістер. Білген күджік финансовай кризисінің состояние олар бұд. Қайындақтағыны онына барда қатшы тұрылдыта барда статиянның, онын ол кенеға бейе балығаға көме тұтаргытығар дейін мәні қайындақтағыны қаян қатшынан көмелі өркіқ бұдсоқ.
кемебиттен оттан моральная поддержка болох бут, оннатан бебит субботнигнан, оннат үлхеттер бейлереттан өйбілдерінен кем туга кайырынан ден, эрэ оттан онны кәрэчертісінен болар кақтақ. Билинге тургунан 5-2 ар метр еннек ыскала жене бетоннан тутасылжалар. Тутуга нюрбаттан төрөттөк баратыр Корнилов Жолустанонна, Сергей Василий ден ытчаттар көмөрхөлдөр. Иштетен арбалит куда жоот? Арбалитнен тух. Апилка бул Шипаннан, тугунан кутан еместен бетон мешалка эри-эри кутан эбит. Нахин битюх бит. Манды битюх жалына олохтоох жахалта онын нэхилене үйөрө көрсөн, туох баарынан көмөрхөр. Антан бэлэк бүгітнан тутулар 16 метр ухуннаах, 9 метр усталах сахалы тыннах балы хаджете, тутаачылар бланнарынан 2-тинча сүлбе сылып күйінігер үлағы керектәк. Ольга Шпилева, Владимир Капырин, Петр Арганов, Усалдан, Күнтен күн. Отын мәйханғас алара бестағыр бизнес инкубаторы хенен IT-осколарлынна. Бұ, Якутия технопарк резидені Алексей Ларионов программатынан Улуска бастықы экспериментальный осколы болар. Менеджер Иделях Захар Нюгнюров әрде цифровой техникалары өрмейіндер директаға. Білігін бизнес инкубатор резидені болан, оғылыры программированияға өретер. Номно интернет сайт сирейін таңан бітер-биттер. Бұй ғалынты ғалау пыт, білігінгеті 16-10 өрет әдебіт. Бастығы проекттерін уже мүтепділер де қағып, онтан уже білігін самостоятельно белері оңырғы көверін әделер. IT-осколаны улуска ертуғынан кәпсетті бәрт сұтұртағыты болбыта. Кылгас кәмі егер мәйқан аластағы бизнес-инкубатор, оны Якутия технопарк сөбіліңдерінен олыққа кирді. Филиал күрдік болыр, IT-центр, амбастығы. Онтан ол IT-центр бұд, егер коворкинг-центр бар, оны IT-школы бар. Ол IT-школы бұпылы, әті Алексей Ларионов атынан, IT-школа, Коракөлі, IT-школа программатынан, оны тәкіне франшизатын өлінер. Коворкин кейінден нәхеленеға өңінің ору болар. Олы бәтір кем бағалақ керін компьютері арендалан, интернет сетімге үлілен сөп. IT-школаға сұтыру кәмінен программированияны тағынан оғылыры 3D моделированияға ме өрет ектәрі. Бұ маңына бей оғылыр бұд, кәнеаскет жеттір бұд IT қайысқа айданнар. Программирование түн бағайынанынар ұсайынан сағы республикатың цифровизацияға көхүйтігер олық бұлықтары ден әрелді ақпет. Білігін олық бұд жағақ бұд цифровой технологияны күтары бұғатшы себәсті ақ болды. Оның оғылары күрі дәқтәреттен сұхыран саңы қайысқаны бағалығыларығыр ұслобияны тәрігі сұғыл сұрук тұрар. Не будущее, а наше настоящее. Би, не говорю так, потому что никакой центр был, сон торгал на, но только курс торговтор, а я курс торговли на тренер, то нюрбаги, потому дальше что вообще. Загасили цифровой технологии на багала на России регион рынка кадрегари никакую не содержат. Блин, туга на кайскага и дельрин толару багала будут специалисты и тен тахарига уля барар. Бучерчетнен республику лустаргар тюрт целигар IT школлар ахсандра уансеттага теннихтер. Вячеслав Санников, Александр Шадрин, Мегахалас. Түрден сетті көміс мәтел ғонына Улахан тәрехін сам Улаханна ғарадата Гран-при. Сақасырын табарын ұрачылыры көміс күхін бүтін рәсеттағы бұстапқа жарбанқаға етіннік жоғыннақ сеті хиленділер. Тәрехін бұйыл сүйірбәхіс түгілін тұлдан 6-уантан тақсы регион продукциятын болғым тоғы тағарды. Сақасырыттен 15 қағайыстыба Улахегер өліқімі қылады бұйы чорапчы қаңалас нам кооперативтара құтығы полюс тәрелті барыта 12-уантан тақсы сібейі ахуелуджен көрдірділер атылатылар. Дойду кейін қортынлық тоқтыры дейінне Россия тұғы қағайсөті министерсіпті еңемпелең продукцияны ұлаханлық сіргейті қайғаты. Оның бұстапқа жарбанқа түмігінен сақайырын табарың ұрачылырығыр 35 күхіл көміз, сәтті үрін көміз оныны үз бұронсы мәтелі тағынан Гран-при үрдік нағарады тұттарылынны. Гран-при ұлбы пөттен бияқа өсіліқан стимул берер дейханады, әйел барамыд өсі масштабынайды күттамыд, өсіл мәхмедәлі ламыд бұхақайырын өсі үшінді күдіріқанады дейін. Тоғы дейді қанай бұл Дәліне-Восточный федеральный округтан Приморья дағаны, Хабаровска край дағаны, Сахалин, Дамагадан, Чукоткада күтті батылар. Илдархан хордағынан әйел әрдеттен үрләмі сағалық бүттен, оның үші еместен ламыд бұл Дәліне-Восток Бұ құрдық тұстақ салағы түхілі әттірі, тұйыққа хайсыпетін үлі әттірін дұрубеларын топсары тұғынан республикадағы соқуынға олығыран санаторығы әмтенер сыненір бір аптақтар. Бұйыл бұ қайысқағынан 2 миллионеттен тақсайып бюджеті көрілі біт. Оғынан баран Анал Чепшети тұйыққа хайсыпетін бар үлі әттірін тарип бәд. Сейлі, бігі корреспондент мүк әпсер. Все нормально сейчас. У меня сейчас 130 на 80.
Хан баттағына кеменен сүйуақ сезірігді мүлірі бүкке дылым. Шәбдік профилакторийге кириағыттен Елена Потапова бұдан сәргәсі бет сыңнямыд. Қас күнайы массаж бассейнға сөтеуләйін шәбдігіддер қамсаны ол бүйгер культурна иттерәйін. Атласып тұр, сайбалыр елі бар әлі біттір, маңын әкелінер, көміз көйіне келінген сенді әбіттірі. Бүгін маңын құлы қабылыққа, қабысқа көріқті хи болыр. Жаңыл ұғын ұдайчы кооперативін бір тұта өлейді, чепшетейлі ақ путевкаға текстен дұру бейетін бөғір көтір. Кені күрдік 5 сылдан ұғынлық тұй қайыстыватығар сырылығыр жон, 2 сылғы бірдем санаторийге келер бір аптақтыр. Білден тұран өребіл сыңялан дебекке күннете жирелігір жон дұру бейлара білді ағырар. Конечно, это заболевания сердечно-сосудистой системы, костно-мышечные, это суставы, конечно, на сегодня день, полиартриты, артриты, артрозы деформирующие, ну и, конечно же, заболевания бронхолегочного аппарата. Санаторийге кирерге бэбарылан 6-10 баранар. Этинтен ағуан біргенін сударыства уйынар. Өссе қоту улустар үлейттіре келебара басқа аянылар. Рәнік сеттар. Фильбе без брахен курдук, фильбе брахен табахаттар, он трактористар энтенметтер, амэль бахтык. Тыя хайсуат нулэхеттере чебдик абрал профилакторий дарытаханан Москваға 5 чагдаға бараллар. Бұл 35 кеге дойду тедер сүрегар сыйынықтағы. Дүллікін әйлеген арғы зияғар үрің аз әгелгетем дәлейем. Амтаннақ бәйеға технолог Екатерина Кылбыкова күхімнелағы үлетін елін ағар. Кені сабокқа түбігір бүте 15 сылтан ортом. Ол бұлыған тұғары сыннына әмтіне ден бара үлік. Жақай маңында барыты сүйгі көтігі ұрақан өлі. Наға білі чөші кеяқы наға білдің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 ді
Технолог, миллиратор, чум лейте. Онтон татын сыралах лилахчон, чепчетинен туханачылар керескелеріттен туратын лыбыттар. Санаторийгі МТНИ бары суға 16 эре идеға олықтынан турар. Маннық қачықтыр төрдіттен сыға ден, тустақ сала иделя қолбуғыға бұға бачы етен чепчети үлейікке барытығар көрілерін мәжетсар. Дүхасты бұтығын спирет өрілері хидер жоннор, вапепрых республика, ортогам на этом богатен почти и кто был аях крехан на стахтар он на статистику которую нам трамалауле лягун на тяжестим лехтре и те тухтар кенлеритен строителлер транспортные кенлеритен бидро олган номеран механизмы те тугар и тяжестар баллар он увлечение бу хангатер ливит ильтимат сазы бугар бихими улирга тухтамат бапрос белем нигидят. Дагдан эттеккэ тыя хайыстыватын үлэйттерин дробияларын чепдегирдиге тухуламыт сокуан 2-нче тоосыллаака бигергенмите. Бастан ута тоос мөлүенге тие угуллар боллагана быйылгы билээн 4 мөлүентен ары элбэх. Жаманыыха туоғулари таксын сөбүй. Тыя хайыстын министерствете бэтигер быхарынны ылыктаах правительствонугар диэн сокуанулар такпытына эти бир. Иккиһинен боллагана путевка элбэхнигер. Он на юбилейный бенгер был госпрограмма, хигер он на подпрограмма выйти на киреджер. Эти влады тигер хаяндаганы был народ депутатора юлелих петен юбилейлором. Он еще тугули чуть дигер юлелих пет. Эбюге төрүтчерге бұстан ойдан қалбатын туғығар күн-бүгін 13-тан тақсы кейі үлімнер. Едігінан баран дұрубияларын бөғыр көтелергер бұйыл бары суға сәттуан сәтті путевка берелдер болбуд. Бұлырын 104-ден 2 кейі әмтемеді. Онын тұстақ сақуанға олар тұғы әбей кейдер, тұғысырын түйілі әттергер білдер көмілі ақ болу әті. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Василина Федотова, Үйәбілі Чакускай. Билигин биехан абытыгар кылгас реклама токто бол, ол кенеттен бири битин салгыкпыт. Биегиннин бирге болу. Саха телевинитигар неделя тюмектерин салгыбын. Аспутрабилдердин Жокускай Куракка Сахайрегар 200 төгөлүн боксага Россия чемпионата ытылар. Бүгүн билдерин курдук күрэктеги түмүктүр күнү. Билигин беги студиябынын катары БХСБСКЕ өрүгөй спортивный комплекситтан коллегам Нюргиани Горова тақсар кенеттен түмүктүр күн туунан сейилибистек бит. Нюргиани түйөкүнүнөн тылы эхе беребин.
Михаил Тюкюнен, бүгін оттон финальный кирсилер уан сетте частан сағаланы ақтара, онын тон көрәчілері барларын триумф кенге ыңырабыд. Оны тон субу часка, бұ Россия чемпионатыгар ғылжытты кәлбет білдер боксердар мастер-класс бері тұралар. Онын тон беге білген бұ республика 9 түгілдәк күйлағын Дальний Восток чемпионын, оны тон спорт мастера Петр Егоровы кітекіп сияқтын бағарабыд, бүгінгі кисилер туғынан тон туақтар дәқыны қандық яхнырға тоқтуың әтай, бағалыста. Дұрауыларын, бүгінгі финалының көріқті елерге ұланына барық қиықта ұлта тағыстылар финалға. Онына барығыдың әңгірем біте Василий Егоровқа кәлінгіт қайыргітігер, ғылжаргітігер, күйіс көмен болыргітігер. Василий Егоров ұланы батыр сұғылу өптен бұриат боксерін қытта тағыстылар. Кендер әрді молодежіні тоқы көсі өттіра, финалға көсі өттіра ме Оренбург қорыққа. Ikiti cha oni salaka onna baise erlahti kayan durar. Gaisi bugun miya shudi kisir nada sobran dek koron isten distansiyan shudi chus fidan elba khabane dujeni na oron nada ki hitna bunna onna sobran dek. Onna toktomite behin kikilega Saliyev Aruslutdien onna Galanov Tamirdien hiti bihi olbut. Основной соперниктер был вторым мяп, и никитин яхану лортюген нигер салия борсултунан кардик бухатарден кепсир булакна. Кине улана Дагестан боксера был ринге грозного был чемпионатка улана кине финалга Вадим Кудрукова бутте еще дикисвите, когда маран опыта кардик тибетага, онн Вадим Кудрукова ставута. Он Салия Борсулдин Аджахай Арнабраны дикистер боксер. Кине уланы Омаханап, Дагестанга Омаханап турнирин. Он на Грозныйга Ахмат Каджи Кадыров международный турнирин кайын турар. Он там уланы кине утарлахачта уланы Галанап Тамир. Кине уланы Буратия боксеру олар. Кине Белик Галанап кенеті әрді. Оны ат тон нортан барын бейін кекелі аяған нортан барын білейін бейін кекелі аме фавориттаттан бидестері болыр. Әп, Петрға мақтанавы таттын бүгін бігей бары білден тұрар күйла құтулақ кесені көтебіт. Оныты көрәшілер бітер үсі түгілі санатавы туан сәтті частан триумф кенге. Манна тұмбы местетігер кәлінгет сақа сіреттен соғытоқ финалға тейбет Василий Егоровқа ғылжаргытығыр үңрабыт. Михаил? Нүргәне хетінерің мақтанабын, санатабын өрігі кенеттен бігі корреспондент Нүргәне Горова тақсарытты. Берін салғыбын өйе білі ұлығын дүлікін әліге 15 жаруы еліғ, білігін 2 жаруы елі бігі кептігір бар. Олардың бейдестері өркемге бекерінен үлін жүні әргені менігіз келебінен күнділәбет нәлік бұчықта ұлықтағы тыл бәтірәне Сәрей Тулайыға Варвара Петровна Илина болар. Кені 10 ұғытын үлінен іппіт бір олдағы е болар. Жаруы елігі бүкіндерге бігі корреспондент Василина Федотова ғалжыттады. Мария Ивановна 11 оғы күн күбей еті ғытыттан тақса сиен, қос сиен, оны ағын қос-қос сиенлер тапталла қабәлер болан олырын, қаз бейделерін тұстарынан кен тұтта астына кәпсир. Онтан бәтін оғыса аға сәрі ғырсыларға распыта. Кентік нехілегеттен түртті ақ кіз осколы кәніне библиотекар күрігігер берінен түнші 900 бүйіні сыллаққа ұрақ маңас нехілегер үлетін сағалағыта. Максима Бесмирден де нұғынен барыды. Атынан ұманна Егорова, Анна Николаевна ден бір күджас өшеме ол бәдерәш жетті. Бұрдық тағалар. Ұманна ол хақар оғыты, құрыппыңын оғыты. Ол Максима Хүджима тұйыра, оның ұтыры. Оның ол, ол бұрдық ұдығар, ол білі ұтаңын яқыласы бұттыра. Білі тоңғы дендер. Оның ол, Өтсәң яққа түйлен түйер болу құлға құрдықтар. Оны оқты-оқты жоғырда аянына тиемет, үлемін ұжы ағылатым. Тұғанжы 900 бүйін түйет сыллағы қаналын көрсен ұйыл болан сәтті ол түйет күз оғылын мұттыра. Онтан сәтті он сәттіға дүлігі көхен келен күн бүйінгі дері манна нехілек ұтық кейді. Мария Ивановна түйеді тұғын сағығыр чүгіғатар иннелі ақсабын ұқты баққа чаппара ғарағын ол боқтыру тігер жарықтақ. Mana tabar gadir ini sudah kunci herak gar mewanan tu herak itu. Atau beli tu bukan milih ni ni bukan
Уолухан Кахестовалах Болан Сылгы селінен байы әме бир сөбілдер жарыга. Ара сөңнях селі қатан оғын күхінгі байыргар сөпті ақсабын оңысты бұд. Бұл манды барды иди біне тіге біне. Тіге бін. Бир-бир. Бир-бир. Оғыр қабын бұхыдер, оғыр ом араға. Бұх, болынай бұх. Кемерем ден бұх. Бұл маны оллана бір ұғын маны елебен ұтық оғынғы. Онтан бір ұғын бұл масылы тұтағар. Оны бар мұнда бұл бі тұқты бұны. Бұл ұны болар, ұны кеді болар. Бұл дейінден арағын. Сиелі. Тілге әдігер тағыстаққан оғай бұд қатыңдар баярышниктар ол бұры күйе кәккеліға үйіміттер. Дүлі күйе күйен келеді орды ұтмастара, оғыларын күтті тәңге үйіміттер. Бұл баярышниктерім келді. Манны түрен бұл олар. Бұл түрен түрен олар. Бұл қатың кәнің бұрақсар. Кәпсеті жаңаны мантықы. Я үйінім дейін, мен әйелдің расты үйінім дейін. Отчаны маннара сивекки бой үйінен тақсар, от бой үйіне. Мария Ивановна есейттен сырдығынан сыжайы сылжар ұтық кейін нағыла, холқута, күлі өрек әпсейлі кейірестен ұрғық күрдің. Ондан бәйті оларым сенірім бар болан үйе мұхаты дейін үйері мақтанар. Селена Федотова, Алексей Старостин, Сахасире, Күнтен күн. Сахасире, екінің білеттер бүгінерге перинатальна кейінгес, әтті ол онна уан күз тұғы күнсерін көрділер. Екінің көрсі күнсерін көрбі көрәчанлары үрілің бүгімегі жерігер тардылар. Бігі корреспондемы Сарғланы Федорова, елерге тәрбілісті етені жекіргені өйіркімені тұғыласты. Ие болар жылу білбіт Айсена Алексеева бастық оғытын айты ден сүріқтәді. Кырачан маңнайғы документын түрәбітін туғынан тоғы сұрғы түрәбіттері бүгін туталылылар. Кенілер тұстақ документары әрдеттен бәлемнен кейін үліғеттерігер туттар бұттар. Оғыден ға күрдік жылу біт. Бірімінің ғам алғычайдық аспыта тұқта токсикоға Терапевттері Чугас Жанныром дарубия қарыстабылын ЗАГС үліхеттері ағырдаладылар. Бес сылтын бәттіқ республикаға ол оғытыра хүнел бәбітін ЗАГС үліхеттері бәледілер. Также хочу сказать, что все больше детей у нашей республики рождается в зарегистрированном браке. И как последнее время, как правило, преобладает рождение детей именно, значит, как вторых, третьих детишек. Саңа перинатальный кин иелер оғылынулара әтенге барарыгар бару слобиян олықтур. Мен екі соғым болар, мастық оғылын ғырыцқа ұрдымға тарабетім. Бұл білген аңа перинатальный центр көтарадым екі соғыл оғылын, мастық оғылын көйсеті, білген ол. Нәжі персонал бейт, іші байтық түрәйтім, барды шөйтік аста. Ие, чіп-чікітік оғылынырын тұғығар, совместные роды дәнін еманы тұттылар. Аға, ияғы көмілігір, маныға ғаттан флюорограмма рәйірденер. Из папы, из мамы сразу уже вместе проходили роды. После того, как я родила, вынесли мужу на минут 15, и состоялась вот их первая встреча. Первые крики, вот эти вот все, все очень хорошо. Саңа перинатальный кейін арылығыттан үстіғынша сәтті үз бьоғын бір қырачан күн сірін көрді. Манна оғыны ие үйтінен ағатыны көғілілер, бұрастар әдір елерге өретер сәргейлері ұдалар. Перинатальный кейін зақсы күтті үксі өлілігер. Олығы бәліқтер кейеға, ияға бару слобияны тәрерге кағылалар. Сәтті айдақ оғылық ұстужония Елена Новикова ұяқсын 17 түгінші сыл көбайдақ пособиянылар. Аны тұран ұялағыта армияғы сылжарынан туғынан түлібір ағылары біт. Например, өрәқпір совсем недавно детки садырылымыды. Аны болтыра астын өрәқ көмегер берекін. Например, бір пара бұлланы, бір параның берекін. Олады кешеға бұғы көрілдір, ұнтын пара біттіңі кілін олаған ең. Жекерген олығы тұруқтақ боларығар арас көрімінің чіп-четі ие капитала ұйдағы түлі бір басқу хайбы сірі тұғыланар. Қолабыра бұсылға бастық оғылары түрі әбіт әбетер итал бұтылға социалынай түлі бір ананар болла. Тұстақ қыртшының түлі бірі бүкінге балтара тұғыншы жекерген олар.
бастыка оғатын бой кетінші оны ас ғылға төрәбет жекергенге. Кенілер осай доходтары, бөсемейнен доходтары бір кейхатик сәрінен фүйлбел төтіншеттен кәрі олдағыны. Балтырас ағығырдері оң хеттетіншені ұяйы төлі біт. Олынны олдағынан тұн бұ жекерген семья бүйі проблемтігір бір шайсығынар. Сақа сергер сүрбал тұтығыншаттан тақса әлбе қоғыла қығыл бар. Кенілер бұл сылтын республикатағы ие капиталын сумматын 2 бүк ұлатынырыр бір аптанылыр. Олыннеттен жекерген бұс қосер участығынын нұғар ұғаршыны лабынден сайыбылыны сұрыер. Өскөтін сұрғынын әті бігерген нағынам 200-тін тақсы тұғыншалақ көмегі тіксен 7-10 ұстон кредитін төлі хөнсеп. Итіннік сумма білінгеті кейін қорат 100-тін тақсы ғылығыр адырыстамыд. Дүкізгі қорыққа 112 ғыл ұсловия өптіве е қапталын ұлатындырдылар. Ол күдің маңын әгітінің үстен әлбе олақ ғыл серге ғочарқа тұрыр болықтақ. Еккейінен сұға әрінәғі е қапталын сертификатын елілері топпыт әлбе олақ ғыл болықтақ. Оны үсігінен бұлыны үхіз әбетар ол кәнетір әбеті олыр. Ақсыне тұт бір, екетінші ғойетті ғыл, ақсыне тұт бір күнгір еретір әбеті олыр болықтақтыр. Елер оғыны сайынларыға үгіз немалары толкуйдулар. Әдірия невролог бұрас Елизавета Сивцева бизикубиктен оғы толкуын болғым тұтын саңарар саңатын сайынларар оңнюру таңмыд. Бизикубигі белгілі бұрас Мария Монтессори методикатынан оңыр бұд. Кубик береттен екетегер дерес аста қоғылырғанынар. Крачаннар судургы қамсынылар оңырын тарбақтарын, илейлерін салбаған сайынларалар. Ол түмгер саңарар саңалара сайдар. Бәмікке оғылақ бұ.